Кашни кӗҫнерникун Чӑваш радио хумӗсем ҫинче шӑнкӑрав янӑрать. Ку кӑларӑм чи аслисенчен пӗри. Ӑна журналистсем шкул ачисемпе пӗрле хатӗрлесе пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн пирӗн телерадиокомпани ҫамрӑк тусӗсем валли парнесем хатӗрленӗ. Салам, ачасем! Сывлӑх сунатпӑр! Эфирта сире валли шӑнкӑрав кӑларӑм. Микрофон умӗнче ҫамрӑк корреспондентсем Карина Данилова, Аня Егорова, Артем Верликов тата Алина Иванова шӑнкӑрав кӑларӑма черетпе ертсе пыраҫҫӗ. Ачасен вӗрентекенӗсем Оксана Верликовӑпа Венера Еникина радиожурналистсем. Аньӑпа Карина Галина Вострякова редакторпа пӗрлех ӗҫленӗ темиҫе ҫул ӗнтӗ, опычӗ пысӑкрах вӗсен темелле. Сентябрь уйӑхӗнчен вара Алинӑпа Артем хутшӑнчӗҫ вӗсен йышне. Ман шутпа, ҫакӑн пек пирӗн кӑларӑмсене ачасем хутшӑнни вӑл Чӑваш радио кӑларӑмсене тата интереслӗрех тума пулӑшать, пуянрах тума пулӑшать. Пирӗн итлекенсен йышӗ те ӳсет ҫавӑнпа. Мӗншӗн тесессӗн ачасен сасси вӑл илем кӳрет тем тесессӗн те. Шӑнкӑрав ҫулӗпе аслӑ пулин те чунӗпе яланах ҫамрӑк. 30 ҫул ытла ӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Вострякова хатӗрлесе пынӑ. Республикӑри шкул ачисен пурнӑҫӗпе паллаштарас тесе ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ вӑл. Вӑл вӑхӑтра ҫирӗпленнӗ йӑласене паян та пӑрахӑҫламаҫҫӗ. Хатӗрлеме тӑрӑшатпӑр ҫак кӑларӑма. Шкул пурнӑҫӗ ҫинчен, мӗнле канаҫҫӗ ачасем, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ специалистсемпе тӗл пулатпӑр, сӗнӳ-канаш илетпӗр вӗсенчен, уроксем пирки е тӗрлӗ шкул ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ саккунсем ҫинчен вӗсем улшӑнса тӑраҫҫӗ час-часах. Питӗ интереслӗ тесе шухӑшлатӑп. Шӑнкӑрав кӑларӑма хатӗрлеме хутшӑнакан ачасем чӑвашла таса та илемлӗ калаҫма пӗлни паха. Ӑна йӗркелекенсем шӑпах ҫакна шута илнӗ те. Радио микрофонӗ умне ларас кӑмӑллисем тӗрӗссипе нумайӑн. Анчах та хулари шкулсенче чӑвашла таса та лайӑх чӑвашла калаҫма пӗлекен шкул ачисем сахалтарах пулни пӑшӑрхантарать. Ҫавах та вӗсем хушшинче те эпир чӑвашла калаҫма пӗлекенсене тупсан питӗ хӗпӗртетпӗр, савӑнатпӑр, вӗсене ытларах калаҫтарма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн тӗллевӗн те республикӑри пур районсенчи, ялсенчи шкулсене ҫитсе килсе вӗсене хамӑрӑн шӑнкӑрав кӑларӑм хӑнисем тӑвасси. Эпӗ ачаранах чӑвашла калаҫатӑп. Тӑван чӗлхене мана аннепе атте вӗрентнӗ. Шкулта та ку чӗлхене юратса вӗренетӗп. Хамӑн вӗрентекене Агафонова Людмила Германовнӑна пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Эпӗ питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесен шӑнкӑрав кӑларӑма пӗтӗм Чӑваш Республики, манӑн ҫывӑх ҫынсем тата юлташсем итлеҫҫӗ. Эпӗ пурне те ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ҫамрӑк корреспондентсем хӑйсем те салам сӑмахӗсем йышӑнчӗҫ. Чувашия телерадиокомпани директорӗ Екатерина Канюка тата радиовещани службин пуҫлӑхӗ Эльвира Тимофеева ачасене ӑнӑҫусем сунса кучченеҫ пачӗҫ. Шӑнкӑрав сасси малалла та радио итлекенсене савӑнтартӑр терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Владимир Синдеев.